Хангала Сулухун онна төхтүр селениятин бачоттах олохтоғым, гражданскай күлбен белей қахайына, сахасырын тытан қайыстуатын бачоттах үлехіте, тыл онна үле бетеріне, Семен Петрович Замарщикову, тоғуғын сағын томтачы толыр үрігейдіғы үлеуінен, ететік істеңдік ағарделейлер, күн серін бары кәретін кенеқа анылыр. Оғылыргор, сеннергер, қоссеннергер, чугас жонгор, көметерех, сүбе ама боласыл жаргар, муңыра суық мақтанабыд. Орты дойдуға ытыкан алғын толырон, жанырдағы өлехейд, сатабыллағы салаятчы болан, бар жанын ытыктабылын ылан, өле әннәқтергер үтей қолыбур боларғынан кен тұттабыд. Күнді кейбетігер кытанық дұрубияны бағарабыд. Ғыры ғылласпатын тұму-тұмынның. Оғылырың, сеннерің, қос сеннерің сетейлерінен, кыйыларынан кынаттанан, өссілі ұғымнық, жылықты қолырден үтені түстілер. Филипповтар, Колесовтар, Мурцовтар, Замарщиковтар, Сидоровтар, Никантовтар, Гоголевтар, жегергеттірі. Тапталлах ағаларын, әхелерін, Нюрболуын малы қайдағы участковай балығаға бейхен сыл себедесейнен үлелебет, РСФСР онна Сақар Республикетін үтелек бұраға, ССРС дұрубетін қарыстыбылын тұйгына, гражданскай келбен белей қағайына, Нюрболуын бордон онна менгежек нәхелектерін бочотта гражданина. Сақар Республикетін ұтык сөбетін бочотта қырджағаға, Николай Наумович Николаевы ағуғын 5 саң толбуд үйерілік үбілуінен ес сүрептен әғаддәлейлер, ұруй айқалтылларын тердәлдер. Бағарабыд чеген чәбдік дұрубияны, жолу соргуну, олоң ұстата мәлчі кәрі сана кәк кәлістін, әрел сана әңірдістін, ұра санаң ұпсан істінген алғыбыд. Күнді ағабыд әхәбет, олық бұтын ғостор бұтығар, онны бұтын той бұтын бұлар бұтығар, мәлже, сүбе, ама, күйіз, көмі, өйбіл тірек болағын. Уяғыз саяға сығығының ақсабат көңнің, ұғарабат тапталың, жоғыннақ, сүбең аман ехін мұңырыс оқ мақтанабыд. Оғылырың сылас тапталың, сиенлерің меннегес мечәрін, сүреққар бұргар сөңірдің, санаң сандардың, үйен ұхатың дейін, баға сана бастыңын әтәбі дейлер, мақталы бары үтені күтті, жоқыз қайтан оғылыры, сиенлері Николаевтар. Татта чешімағар оларыр күн күбей иелерін, тапталлақ әбелерін Мария Михайловна Багдакумованы сәтенне 10 күнігер ағуғын 5 сағын толбытынан ес сүрақтариттен үйерен тұран ететік істеңнік әғарделейлер, онына ытык маны кейлергер маны кәделлер. Ағабытын Василий Ефимовихи кытта Аллаха жетеринен, ал оты оттынан бейхін сылустата біргелор бұққыт. Аққытын аттатар ағыс оғығыт, бөбейден ұлатынлар бұт сеннергет, қос сеннергет аттырыттан күндік ебетін жоғын сасқынан әғірделей бет, барға мақтал бұтын терді бет. Сүйеғің үрдігер сылджан, сөбе ама болан, дұрубайдық сылджаргар, оғын үйленергер бағары бұт. Алғыс бағасығыланның, ұруй тұзқу, айқал, мечел болуқтыңден алғыстарын анығылар, оғылары, кенелер жегіргеттірі, бары сеннері, қос сеннері. Сонтар ұлығын өстен әйлігін ұтык кейте, күн сенің көрдірбі таптыр күнді иелерін, әбелерін, Маргарита Семеновна Сидорованы, ағуғын үш сағын толбұтынан ес сүрәқтіріттен әғарделен, баға сана бастыңын анығылар. Оғылырғын бөбейден, етен, үйреттерен, атақпытығар тұрорбы түтіғар сергет ие, сүгірі ебет, мақтал бастыңын әтебет. Білігін сиенлерін, қос сиенлерін ән сыла сығыңыр ғұттанан, үтеу сүбәғін амағын, олоғын туғынан үгіз сәңгін істәлдер, сонунларын сетейлерін үлестәлдер. Барбытын түмер жоғырғын, ұғыр күйіз күн сығаналығыбыт, кен тұттабыт, қолобырың ұстабыт, әйген таптығыбыт, сыллығыбыт, ұрубыт. Күн күбей иебет, әйеға сәбебет, қытанақ дұрубияны, біліңгін күрдік әдерді дұғаны, көқтөк тұруқтақ әтәңгі сыджаргар бағарабыт. Бейгі тұспытығарың орыр үйтен тұз бейгір оң отчының төндіңі. Барыбыт сетихейте, үйріте көтіуте ән ұлыққын ұхатыға дейлер Маргарита Семеновнаға істің әғаддені кітары оғылыры, сиенлері, кейіттері, күтіеттері, қос сиенлері. Намылу
тохуну комустах бастакин хилигер олорор күндетик саныр, күнкүбей иелеригер, эбелеригер, косебелеригер, үле бетерене, нехилиг ытык иете, нам соқос чемпион нире көрөтчүте, сыны бетерене, Клара Прокопьевна Орловага, сетенне тоқсыз күнігер, ағуын сағын толбыт үбілөйдәг, рөгөйдәг керебелей күнінен әғірді бастынын терделлер. Бағарабыт керем аны кейбетегер чеген дырубияны, үлджері білбәкке күрук жылуақты көлірорғыр. Мұңыра соқ мақтанабыт ебетегер. Ән алтығыны ийтен ұлатынларан, өрәқтәғ үліхет жыныңырты абыққар. Сендерің тапталарғар ұғыттанан өссі да ұғынны көлірорғыр бағарабыт. Сырылатшы сылығыбыт, таптығыткен үс сүрәқтен әтелілер оғылыро сендері қос сендері. Күн серігер бар самай күндітік саныр, тіктір, таптыр, кергенен, иелерен, әбелерен, әжейдерен, саңастарын, абы үлуғығар, белайғар ағылырыр, Сағар Республикатын үйерігіритін тұйпуна, үлі бәтеріне, Елизавета Пантелеймоновна, Сенья Белеваны, үлілі ағуын саң толыр білуінен, іс сүріқтіріттен әйіріқтік әғаддерейлер, таптал мақтал тылларын долбуян үйерін құран әтәлілер. Елизавета Пантелеймоновна, Сенья Белеваны, үрілі ағуын саң толыр білуінен, іс сүріқтіріттен әйіріқтік әғаддерейлер, таптал мақтал тылларын долбуян үйерін құран әтәлілер.
кереманы кихивит, бағарабыт ехе, чепдик дурубияны, кірджері білінмәкке, үйрі көті арчыланан жоллоқтық, ұғынлық олар ден, керені керәлілер кергені, оғылыры, сиене, жокускайттан аймақтыра партнягіндар, Гуляевтар, Крыловтар, Авксентьевтар, Лидия, Алексей. Усалдан улугун өспөк нелегиттен төрүттөх, моома улугун бачоттак олоктоого, Сахар Республикатын культуратын тойгуна, үле бетерене, тапталлак агаларыгар, эхелеригер, кос эхелеригер Семён Гаврилевич Сивцевка агуун сагын толбуту билүүнөн эгерде эягаһын эделлер. Ага ыллыктаах сүбелерин, отумнаах көмөтүн, угарабат тапталын бербиккер эйеке улаханлык мактанабыт. Кейін тұттар қолыбыр оңыстар кейбетер тұйгүн дұрубияны, оғыларуң ұтчаттарын тапталларыға рұғыттынан ұхын олығы олар орғыр бағары біткен әйрақтылары Семён Гаврилевичка әтәлілер оғылары сиеннәрі қосиеннәрі. Бүлі ұлығыны бүлі қоратын бочотта олықтығы Россия онна сақа сысыр үтілі бұраға Россия бочотта донора үлі бәтеріне Бүлі қоракқа оғы поликлиникатын өрсілларға сатауылақтық салай бұд педиатр бұраз Евдокия Прокопьевна Корнилованы ағуғын саң томтойы толбутынан іс сүрәптіріттен әғарделілер онна манны кәтелілер. Үтіктабылақ Евдокия Прокопьевна Сөбілән ұлбыт етіғар әңкілі суық бейінтан тақсасыл ұстата бәрінілі әқті күлелетін. Күн бүгінгі дере бүлі қарашанларын қаз бейдейлері ән қамнила қонны болғым тұлақ көрігінен істегінен ұлатылларыттан кен тұттабыд. Бергүлелер коллективыны бір іллі қыл құрдық түмсілі әқті күлелер бет, ән қамнила үлін түмігін тұғыта боларын бейгі үлітін сыналығы тұнна еті үтігі ғе салғырға жұлығабын. Беге иген таптыбыт, ытыктыбыт, өсі дағыны бейрі әқтерген күтті, бай білейген сатабылғын үллесті, айымнылақты күлелі сүтчергар бағарабы ден, ытыктыр кейлерге рәтәлілер, бүлітәғі оғы поликлиникатын коллектива онна арас кәмлерге біргіл әләбет, бейрі ділі әқтерем. Өліғімі ұлығын токон хилегер оларыр тапталлақ күн күбе иелерін, әйяғастай бәләғ әбелерін Раиса Егоровна Байшываны ағуын сағын толбыт үргөйді ғыбілуінен іс сұрақтырыттен әғірділейлер, үйріні үксетір, ейілі ақтылар кенеқа әтәлілер. Істің тапталынан, сыла сығынынан, кәрәғі сырдыққа сердер үтеген кейбетігер бағарабыт қытанақ дұрубияны. Чүгіз жоның тапталарғар ұйдаран жоллоқтық ұғынны қолар орғыр. Барға санаң барыда барғара толуқтын, алғыспыт үтеуеті санабыт сырдыға әйеқа дейяқтенден әғарында әрек кейін әтәлілер, кергені оғылыры кейіттірі күтеуеттірі онына сенлері. Сегодня, в этот торжественный день, поздравляет с юбилейной датой с 80-летием дорогую, любимую маму, бабушку, сестру, тетю Евдокию Прокопьевну Корнилову, заслуженного врача Российской Федерации, заслуженного врача Якутской АССР, заслуженного донора Российской Федерации, почетного жителя города Вилюйска и Вилюйского улуса. Мы поздравляем тебя с юбилеем, отдаем тебе свою любовь, уважение и признательность. 80 лет достойной жизни – это дата весьма внушительная, и прожить такую долгую жизнь уже большое достижение само по себе. Секрет твоей молодости в оптимизме и трудолюбии, и сейчас ты являешься примером достойного человека для всех нас. Желаем тебе крепкого здоровья, бодрости духа, побольше радостных моментов и теплых встреч с близкими людьми. Пусть в твоей жизни будет много места приятным хлопотам, а теплое отношение детей, внуков, племянников согревает твое сердце. Благодарим тебя за гостеприимство, за умение беречь дом, хранить тепло и уют. С уважением, брат Валентин Прокопьевич, невестка Клеопатра Антоновна, дочь Ирина, внуки Кирилл и Дария, семьи Корниловых, Паскачиных, Арбыкиных, Гурьевых, Бордонских, Капитоновых.
Амма нехилеген татта улуғын бачоттақ олықтоғым педагогической үле бетерене, РСФСР, СССРС үрегретін тойгуна, учуталлар учуталлара, доғырдығы орджан кавалера, артойон ағаларыгар, эхелерігер, қос эхелерігер Владимир Иннокентьевич Михайловка сәтті 15 сағын томтайы толар үбілейдәқ түрәбіт күнінен ити истин әғірделерін ұталлар. Бағарабыт чиргел туруктах олох үйгер үлелий хамсы сүбе ама болан биге терехпит боларгар. Сырдык ыра санааларын тола турдуннар. Угарабат уақыттан, көгөрәбет күстен, толхадыйбат тулурдан ден алгыс тыллары аныбыт келлер. Истин мақталы, эхерек тапталы кытары 12 оғытын жекергеттере, сиеннере, косиеннере. Этими рэй, нарын-рым,
күндөтүк саныырытыктыр күтүөттерен Андрей Игоревиге өрүгөйдөкү билүүнөн идийтик истинлик эгаделииллер алгыстарын үйөрөн туран этеллер. Таланыл бытедегер белинилеактик түрдөн икки сылыбыга суоппардаатын тыйыс услубияла жаңылуун сайтыытыгер үгүс кылаакын киллерен күн бүгүнүгө дири сыраган сылбагын биерен таас чок тиитиген үлери ханнысы жергиттен ис сүрөкпетиттен астынан туран эйигинен киен туттабыт. Эн идегар беринилэ хэрэ булбакка үгүс кэнсиэттерге кыттар сыйына бетерэнэ киен көгүстэ хэрэллэх табарыс үс огу амара хагата түөт сиэн эйгэ сэхэтэ булагын. Кырдян дени билинмекке тапталла кергенин оголорун сиэннэн ортолургар саяга сыйганларынан угуттанан үйөрө көтө үтүө сыйганынан сыжая сырыт. Чеген чепдик дурубияны бага сана бастыгын үтүө сана үтүмэнен аныбыт. Жолло соргула кологу багарабы диен үтүнү түстүүлөр аймактары Жирковтор, Ивановтор, Другиндар, Замираловтор, Кривошапкиндар, Старостиндар, Столярчиктар, Адамовтор, Жекергеттер. Күн силигер саамай күндү чугас кийлерин, тапталлах ийелерин, эйгастай бейлэх эбелерин, балтыларын, эжейдерин, Сахар Республикатын учуталлар-учуталлара белинен наградаламыт. Мэнэ хаңлас улуғын коробут ортас колатын, алын класс учутала Мария Анатольевна Осипованы. Күн силин көрбит үбүлейдә күнінен истинлік әғарделейлер, кереманы кейлерігер маннык етеллер. Тыгынчы 1915 сыллаакка Билүүтэгы педучилищени битерияккиттен 37 сылын оңой-соңой көрбүт Карачан оолору билий артыгар үктеннерен 9 выпугу түмөктен 6 медалиги ийтен ситигилеакты бүлелен келбиккинен киен туттабыт. Үрэппит үрэнәтчилерин улуус, өрөспүбүлүке, Россия тахамыгар, Ая тута, ситигилеактык үлелий сылжалларынан бастыкы учуутал киен туттагын. Үгүс выпускнигин учуутал идетин таланнар эн солкун залбуулар. Алын сүйөк учуталларын кытта оңорбут, түрүн жарык басуобу ягыт, 2016 сыллаакка Печатный двор бастын үйрэх кенегете, 2017 сыллаакка Ан дойду тағы тағымнақ, түрдіс Москватағы салон образования дипломынан, онна түрдін алтыс түгілін ұйтылар Ан дойду тағымнақ Лондон Букфейер кенеге бұстап қатыгар Кығыл көміс педалінен нағырадаламыта. Тұз ұлығын тұргылар көне суыла, кен көң ұғын болын. Жекергенгер бары керене, остыбат ойгыну, бұстыбат бұяны, чәген чәбдік олығы бағара біттен әрені кәрәлілдер оғылары, сиемнері, ұбайдыра, саңыстыра, балтылара, күраттыра. Тапталлах кергенен күн күбей иелерін әйіға сәбелерін Мария Михайловна Карякинаны сәттуын састы хүрігөйді хүбілуінен үйерен көтен тұран іс сүрәктеріттен сақалы сайғасты кайқалмыңдар. Эн бийгини күн сирин көддөрөн олоққа суулбутун булларан үлелий ханны сыжар бытыгар эйеха макталбут муңура суо. Күндү кергенмер ийебитигер эбе битигер ыры алласпатын кыржы кыттыспатын өрүүтүн үйөрө көтө сүбелий амалы сыжаргар багарабыт. Санаабытың сатанан истин барга багаң туула туруоктун сырдык эле сыжайдын куруу күтүө мааны тыл сырдык сана эңердестин. Бейге тапталбытыгар уйдаран өссө да уунлук олорордор багарабы диен эгерде эйгаен эриеккеене келгетин Мария Михайловнага этеллер. Бырааһынан иккис республика балыгатын клинической лабораториятыгар бырас лабораанынан уунлук беринилеактык үлелээбите үрдүктүк сыйналынан Сахар Республикатын доробуятын карыстабылын туйгуна Российская Федерация доробуятын карыстабылын туйгуна муңура суук таптыр ийелерин эбелерин эжилдерин Екатерина Егоровна Тарасованы сетте уун саагынан үбүлүүнен эгардеилдер уун түгенинен туханан күн айы этиллебет олар эри сүрөккө куруп бар ийрак тыллары ис сүрөк тен үйрен долгуян туран этеллер. Ийден такаян олох суулугар беге белемнек уттеннер биккер. Күннете ахсават кахамнен сүбен аман ихин барха макталбытын тиемтебит. Тапталлах эжейбит браттаргар, балтыларгар, олоқпут устатыгар, бейгіт устатыгар билинге дейрі кахалларгар, аймақтаргар ұллықтағы ыра саналарғын, олоққы көрулерген өлбесте, қая бағарар түгенге күгіққынан мәлджі көмеліғі тұраргар, арамачы бұргар мұңыра суық мақтанабыр. Сатабыллағы жағалғын, мұндыр толқуйғын, өліғе олоққы жылырғын, күрутын қолығыр оңыстыбыт.
Кырджарга беремекке оғыларын, сиендерин мичәрдеринен, сетегилеринен, барабыт тапталынан, мақталынан ұғыттанан, аймақ біле жонын ытықтабылын ылан, олығын керкеен, оғынлық жолуақтық олары ғорбағарабыт. Аймақтарын, чугас жонын, доғыттырын, ес сүрақтан тақсар істің тыллара, мүрігін үрдеттіндер, сарғығын салайдынлар. Алгыспыт үтеуете санаабыт сырдыга тиеяктен баға санааларын толлуннар. Вехе үрдүк айылар араңатчылы, арчылы турдуннар. Куухабыт, сыластык, сыллыбыттен алгыстыл аламагайын аныллар. Кыыха күтүете сиеннере бирге төрөбүттерин жегергеттере уонна аймактара. Эбен бытантай улуун кустуд нэхлигер олорор күн күбей иелерин айыга себелерин, Зинаида Христофоровнаны, Амарах ағаларын ытыктыр эхелерин, Инокентий-Инокентийвыгы, Алтун бес астырын толбут юрюляхы бүлөйдеринен уран кайдур уйдуулар, сақалы айқаллыылар. Бағарымы тэхэхэ сырдык рас каллааны, күлім чал күннери, сүйрүк күйін кереді кәхтен бер беттетими, үтөө баға санааларгыт туола үксүй турдуннар диен, күн сирин бары керетин үтөөтүн сырдыгын сылаахын аныллар эгерденек ытта сиеннере оголорун. Тэйен сулжаммын тэйбе та күннер бер дойдум жанун буламмын жолланамын үэрэбин Килилер дин мин көрсөр Миня калгын тик киере Ой оттоқ өн қочо Нағыл қатын тик киере Дойдым жана дуа бар Анял күрду көл жеттар Ақтан туақтан көрсөр бөр ағам иям күрдіктар. Дайдым жана дуа бар аңел күрді кел жыттар. Ақтан туақтан көрсөр бөр ағам иям күрдіктар. Әрдәлі сыжайар Истин чугат мичер дере Илге алас асырдатын Илче кәлбит күрдуктар Чердек лобой итистарын Ига тутан турдак пина Терит борын угутан Ити камар кутулар Дойдым жана дуа бар аңел күрді кел жеттар. Ақтан туақтан көрсөр бөр ағам иям күрдіктар. Дойдым жана дуа бар аңел күрді кел жеттар. Ақтан туақтан көрсөр бөр ағам иям күрдіктар. Телейен сылжаммын, тәйбәта күннәр бәр. Дойдым жануын буламын, жалланамын үйерәбін. Килілер дин мигін көрсөр, Иня залгын тик киере, Ой оттоқ өн қочон, Нағыл қатын тик киере. Дойдым жана дуа бар, Аңел күрді кел жеттар. Ақтан туақтан көрсөр бөр, Ағам иям күрдіктар. Дойдым жана дуа бар, аңел күрді кел жеттар. Ақтан туақтан көрсөр бөр, ағам иям күрдіктар.
Джейкерген эреллэг эркен дурдақаққа кегетін, тапталлақ ағаларын, әлеккей әхелерін, осалдан ұлығын соттын хелеген олықтығы Николай Гаврилевич Каладезниковы күн сірін көрбіт кәребелі күнінен 6-15 сағым толбытынан сақалы айқалылылар ұранқайды ұрыйдулар. Кен туттар таптыр кегебет. Бегі тұспытығар ақсабат кағамнен, оғарабат болғымтон, мәлджі кағана мүйіне сылдырың ехін істемлік мақтанавыд. Қабаран тұмныға ұмыттывад, қақсат тұлғы қары итарбат қытанық дұруы ені бағаравыд. Оғылырын үйірвілерінен жылдонан, сейінлерін сетегелерінен қынаттанан, сеттуын сасқын сетегелі ақтек, ағуын сасқын ағын ен, тоғуын сасқын тұросқата соқ, сүйіз сасқын сүйіре сылдан көрсерден алғыз тылбытын аныбыт күндік ебетгерделер Николай Гаврилевич Каладезниковқа таптыр кергені жүкузкай қораттан күйіға олаттара кейді күтуеттіре онына сеттіре. Үймекен ұлуын төрөт нәйлеген олықтығы нәйлег депутаты тұқа айстутын үтілі құлайты үлі бетеріне күнгетінгі күнді үйелергер әбелергер Октябрина Степановна Столярчыққа бейін бен саң толары кәребеле күнігер іс сүріқтен сақалы саяғас әғәлділерін ұйталылар. Онна бағараллар үйері көті сыджаргар, толыру жолла боларгар. Сақалмаған кәрете қытанақ дұрубияны, күн сірігер бар бары сылағы, сырдығы әйеқан ұйбыт. Ән бар болыңдың беғеге жол үйерітін білебет. Ән үтіе санаң, сүбән аман, құрук беғегені арғылыр, кынаттыр. Бұтылларынан таптыр чугаш жоно, әжейдері, ұбайдара, кергене, күға күтуеті онна, сенлері, әғарді, кердәлі. Сонтар ұлығын құтанын әйлеген олықтығы, олық жағақ коммунарлы қайыстыва әйгетін бетеріне, күндіттін күнді тапталлақ кергенін ағаларын әхелерін Михаил Иванович Федоровы сетенге 200 күнігер 5-5 сағын томтачы толбы кәребелі күнінен етейтік істеңлік ағардалейлер, дұрында қаққа әрелі ғаткен кейлерігер бұқырды кәделлер. Бейіға ұғарабат қағамнығын, үті майғығын үрдіктік сығыналығы. Ән чөл олығы спорды өре тұтан, олаттарғын бәң қолыбұрғынан еппеккенен кен тұттабыд, мақтанабыд. Үтеген кейбетігер чеген жәбдік дұрубияны, үгіз үйріні, жалу сорғыны бағарабыд. Беге еген олыс күйске таптығыд, сыластық, сырылатчы сылғы беттелер бары үтені ағырдені күтті. Кергені олаттыра, кейіттіре онына сені. Күн көбей иелерін Виктория Викторовна, Айбыт Артойон ағаларын Владимир Ильич Абашовтары, ғыл болын олырбұттара еріме жетірімметтері түрдің бес сылынан сүйіқті бәлері сүгірген тұран, қолжықты бәлері қонқуен тұран істілмек әғірділейлер. Әйге түрдің бес сыл ұстата әйедемне ақтек, екі тұстығынан омық жоно, сарын-сарынтан өйінсін, бір иллях жекергені өскетін кәлігет. Бұсыллар ұстата олық ара сүксүйінің ұян, тапталғытын өрі тұтан, бүгінгі өрілік түгенгетін білетер кереттен, ұрақ жүгас бар ұру аймақ жаңғыт тәңі өребіт долғуя бұт. Елі қағабыт. Әйгі бейеқі күн сірін көрдір бұт, олық өті өріттерін еңер бет, такай бұт, олық бұдылдар өйігер, корсын аңян көтіппін жаңғытығар, самай-самай істен әйірек, мұңыра соқ мақтал бұт әйе қаранынар. Бұ олықты тұстата сетеспет сетеге бетігер, түгілің тақсылақ күннер бетігер, өйе бүлгітін, бекет әріқтәқ бетін білбіп бет. Ол барыта жылуыру, тұлуыру, әбей еңірінер бетігер түгі күз болара, бияқы сырдық әрелі өз кетері қынаттыра. Күнді жомыт, бағарабы тәгеқі, мұнен кәлбет жолғыт жалқый батығар. Сенлергет оғыларғыт тапталыра, сылағынан әлгейін ұяғытын ұғатарығар. Теген жәбдік тұруғы үгіз үйірілік көтілік дегеннері. Таптыбыт, сақалы, сәмейдік, сырлатчы, сылғыбіттен таптал мақталтыларын анылар, қыстара Елена, көтеттері Анатолий, оғылыр, оғылыры Виктор, оғылыр, қырауылыры Сережа, оғылыр, сеннері Таня, көтеттері Ганя, онна қос сеннері.
күндіттін күнді күйгін, әккі оғы амарақ иетін, балтыларын, әжейдерін, Сақарыс бүлікеден дұрубия қарыстабылын тойгуна, өрсылларға майы балы хатыгар, реанимационный сестерінен үлелебет, білігін Даймон клиника үлелер, Мария Михайловна Стручкованы, бейгін сағын толбыт кәребелі күнінен, етедік істіңнік әғірделейлер, ейлі ақтылары бұқұрдық әтелер. Үтүйоға кәрәғі жылуырдақ, істің расаналақ, үтүйген кейбетігер, жүген жәбдік дұрубияны, әстібет әрчіме, сырдығы, кәрәне, ұғын жоллоқ олығы бағара өткен. Үтүйені түстіңлер, маяттан иеті Мария Михайловна, оғылыры бұрарда аймақтыра. Oh,